Amite e copita abiti colgo, tranna mottisana, leke chan su kumar borowa. Donna sabay donno, ostro dure ciotto kore matri bomiccionno. Dollo cera zibun baci, holantarai sivit gage, lupetane e mori cera, vete si derpunno. Desetore ciappie pure, sottohate galcore, sottohana darsonno, donno orai donno. E'k hososu mitkishan, ureitele vijonishan, iti hasshishan alpataan, orai agikonno donna bad.